Jadi kita mau membuka mata batin nih. Oh my god. Keburu sebelum ini nih, sebelum aki ya. Ini apa tadi namanya? Yang mati? LED mati lagi satu. Jadi tinggal 2. Ini tadi penuh kan baterainya? Baterainya penuh, itu memang biasa terjadi kalau kita ke lokasi yang energinya besar, itu biasanya kesedot Dan juga dari tadi nih kameramen cerita suaranya gitu Iya, katanya. memang. Klibon lagi baterai full. Ya, Kenapa itu? ada suara dari frekuensi lain sebelah dari sini memang. Sekarang Nyanya mau buka mata batin Li. Ah, Tapi gini, tenang Li. Mata batin itu levelnya berbeda. Maksudnya macam-macam. itu penting itu harus kasih tahu tuh. Karena saya pemula gini takut. Iya. Nah, untuk karakter kamu dan aura kamu sendiri ini nggak bisa terlalu yang tinggi. Ah, 3 aja ya. Relax. level 3 ya? Tarik nafas. Mau pejamin mata dulu boleh? Tarik nafas lagi. Gitu ya. Iya, bisa buka katanya. Gak apa-apa, buka aja. Gak berasa apa-apa kan? Tadi berasa apa di badan? Agak baunya keras terus kayak agak sesek. Ya itu level 3. Jadi level 3 itu dibuka gelombang otak terhadap frekuensi di sekitar yang bukan manusia. Jadi sekarang Nyanya mau coba, tadi kan penciumannya ini tajam ya. Nyanya mau coba Li fokus yang ada di pohon ini energinya seperti apa. Coba diadaptasi. Mungkin teman-teman kamera bisa ngarah ke Li, itu mungkin akan terjadi perubahan wajah di Li. Fokus dulu, adaptasi untuk merasakan energi yang ada di pohon ini. Dirilis aja maksudnya, jangan ditahan. Kedip ke lampu, kan? Baunya kenceng banget. Sambil diobservasi apa yang dirasa. Baunya semakin kencang terus kayak berat gitu rasanya. Kayak apa ya? Kayak berat. Berat, ya, energinya memang berat, betul. Sebentar masih itu. Tiba-tiba kayak ada angin berputar di sekitar kita, tapi di sekitarnya bukan angin di pohonnya, tapi kayak angin putar. Berasa nggak? Badanku yang goyang ya? Iya kan? Ya itu, jadi sebenarnya energinya yang ada di pohon ini lagi muterin Li, muter Ini gini. sumpah loh, aku nggak goyang loh. Iya, ini rasain adaptasi energi mereka tuh gitu, putaran. Sumpah aku nggak mau goyang loh. Tangan kamu berasa kayak ada yang angin itu nggak? Iya loh. Nice. Jadi sebenarnya riset dan analisa memang di pohon ini, pohon beringin ini memang ada yang menempati makhluk astral, genderuwo. Makhluk yang ada di sekitar kita nih. Dan itu tadi Li sudah. Ketip lagi. Iya memang, energinya memang. Tip-tip, memang enggak. Ini ya kesedot sih energi elektromagnetiknya udah beberapa kali kan dari kedip. Kayaknya gitu, nggak usah ditutup ya, jadi biar lebih. No, tutup. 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 Nyeng. Aduh sahabat kerabat, masa aku ditinggal sendiri. Tuhan, begini di tengah-tengah begini. Aduh, gimana? Mana nyainya mana? Biasanya didampingin sama dikasih. Nyeng. Masa aku ditinggal sendiri? Oh my god. Nyai.
ada beberapa pohon rambat yang mereka membentuk seperti gerbang gaib. Tapi di sini nggak ada ya. Tapi di beberapa tempat tuh jadi. Gitu kan? Oke. Tadi ada suara mendesis juga, tapi ada suara kotak. Jadi ini bentukannya kayak memang siluman ular. Dan jenis dari siluman ular itu macam-macam. Ada yang mungkin naga, tapi ini ular-ular tapi kayak anaconda gitu. Tapi warnanya bukan warna yang seperti ular biasanya. Nyai, nyai, masa aku ditinggal sendiri? Oh my god, nyai, nyai, nyai. Ya Tuhan, ya Tuhan, ya Tuhan. Dari tadi aku nyari ternyata di sini selfie. Dan Lee kan sekarang udah dibuka mata batinnya. Episode sekarang level 3. Nanti kalau episode lain-lainnya kalau ada permintaan dari yang nonton, mata batin Lee tingkatin lagi. Ya itu resiko kamu lah sebagai host. Apa yang aku nggak lakukan demi sahabat keramat, aku lakuin semua. Ya gitu, Oke. sebagai host. Gila, laki-laki banget ya. Terus tadi ada siluman ular. Siluman ular, Terus suara tadi. suara mendesis, Ah, terusnya orbs, ah, terusnya juga tadi di ayunan kan. hmm. Oke, terusnya tadi di pohon beringin, genderuwo juga panas. Di bambu, pocong. Oh ya bambu banyak tadi pocong. Jadi, karena itu sebuah lokasi yang kata orang banyak sekali gangguan seperti makhluk astral, bagaimana sih setidaknya untuk mengurangi agar tidak terlalu mengganggu? Gimana caranya? Satu, penerangan. Tadi pembuktian, ketika menerangi satu arah, itu lampu LED-nya langsung mati. Ah. Sebenarnya nggak perlu yang terlalu terang-terang banget, tapi setidaknya yang sepanjang jalan yang bisa dilalui ini meskipun tidak Kenapa? dengar suara. Berisik. Hah? Ya bentar, iya. Pinggiran ini harusnya lampunya nyala. Iya. Antara satu atau dua. Iya jangan benar, dibiarkan terlalu gelap nih. Kemudian juga ada beberapa jenis makhluk astral yang energi negatif suka memang tinggal di aliran sungai yang dia nggak mengalir, buntu. Jadi nggak airnya nggak goyang, cuman lendap gitu ya? Nah itu banyak yang bisa negatif. Jadi sebaiknya bagaimana caranya tidak ada sampah-sampah. Jadi kalau yang datang ke taman tuh jangan buang sampah sembarangan. Oh. Kayak ini segala macam. Karena itu bagaimanapun juga sebuah lokasi yang kita datangi kita juga turut bertanggung jawab Bener. menjaga kebersihannya. Mm-mm. Karena gimana pun juga makhluk astral itu energinya ada yang positif, ada yang negatif. Tergantung kitanya bagaimana bisa harmonis. Ya memang sih kayaknya banyak banget. Jadi permintaan saya secepatnya tutup mata batin saya sekarang. Ayo kita pulang. Sekarang, mah ada masalah nih. Apa? Baik. Mata batin nggak ditutup. Aduh.